Mir haten haut den Hyrox-Athlet a Fitness-Influencer Harun Mehanovic um Podcast. Hien huet eis erzielt, firwat grad seng Scheedung säi ganze Mindset geännert huet an firwat hie mengt, dass vill Leit hir Dreem vergiessen. Vill Spaass mam Podcast! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Kanns de enk erklären wat Hyrox ass? Hyrox, dat ass, du leefs ëmmer, du hues 8 mol ee Kilometer lafen an zwëschen all Kilometer hues de also funktionell Statiounen, wou s de Schlitt drécks, zitts, Burpees mat Sprong, Lunges mat dem Sandbag, Farmers Carry. An 't ass ëmmer dat nämmlecht? Ass ëmmer dat nämmlecht, jo, jo. Ausser du hues elo, du hues verschidde Kategorien, du hues Open an Pro, do sinn d'Gewiichter anescht, mee. A firwat ass dat grad esou gehypt? Keng Ahnung, well well et einfach sou Fitness, also Kraaft an dat Lafen ass jo déck am Hype elo an ech mengen dat kombinéieren, well Hybrid Athlete ass jo am Moment an ech mengen dowéinst, mee ech mengen och hannendrun einfach déi ganz, dat ass Business rëm, dat ass de Marketing an am Fong do, et gëtt néierens eng Course wou s de dech mat aner Leit teste kanns, wéi wéi staark bass de a wéi schnell bass de. Ech mengen dat ass dowéinst, dat ass och e bëssen déi Challenge ze kucken wou een drun ass. Dat ass am Fong cool, well dat et esou e Sport elo gëtt, dat ass wéi am Fong wéi Tennis, just wéi du kanns deng generell Fitness einfach testen géint en aneren. Ja, genau dat. An dat gouf et jo virdrun am Fong nach net, esou richteg Competitioune wou. Genau, an du kanns do wierklech, wann s de bei déi Bescht eropkënns, du liefs dovunner. Dat ass wéi Champions League. Jo? Ja, ja, ja. Dat heescht vu Sponsorships oder wéi? Dat a vun, jo, du gëss vun hinne selwer bezuelt. Dat heescht gi Präisgelder esou? Ja, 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 ja. Dat ass sou Elite 15 an dann sinn, ech mengen, 6 oder 5 Major, nee 5 Major Races an do muss de zwëschen den éischten 3 sinn fir dech an déi Finall dann op der WM ze qualifizéieren. Du kanns och op d'WM goen als normalen Athlet wann s de eng gewëssen Zäit hues, mee fir an d'Elite muss de 3 mol e Race gewannen an denger Kategorie an dann kënns de an déi 15. An ass et déi 8 Tier, sinn ëmmer 8 Tier? Ja. Ass et Mëss de all Tour, all Statioun oder mëss de pro Tour du mëss ee Kilometer, Statioun, ee Kilometer, Statioun. Ok, ok. Dat heescht Lafen ass dat Wichtegst, oder? 80 Prozent. Mee du muss och Kraaft hunn. Du drécks ee Schlitt mat 202 Kilo. Ok. Zitts Schlitt mat, wou s du um Seel sou zitts, 153 Kilo. Dann Burpees. Dat ass einfach, jo, du muss och staark sinn. Wéi vill Burpees? Burpees ass 80 Meter. Dat ass Burpee, sprangen, Burpee, sprangen. Ah, ok, ok, ok. Dat heescht, du muss esou wäit wéi méiglech sprange kënnen. Da muss der manner maachen. Et geet vill ëm Technik. Du hues jo dann och den Ski an de Ruder. Et geet vill ëm Technik, mee Kraaft, Ausdauer, dat ass och vill mental. A wéi gutt bass du? Ech hat elo eng 1,11 zu Köln. Ok. Dat ass jo réischt meng zweet Course gewiescht, mee wann s de d'Elite kucks, d'Elite ass bei, wat sinn se, 54 Minutten. Dat si 15 Minutten Ënnerscheed, jo. Wow. Dat heescht, du wars awer nach wäit ewech sou? Jo, jo, jo. Ech war elo, mäin Zil war lescht Course, fir déi zweet Course war et schonn, ech trainéiere réischt säit Januar offiziell fir Hyrox. Ok. Dat heescht, mäi ganze Trainingsplang ass ëmgestallt. Et ass elo wierklech geziilt op dat. An bon, meng éischt Course hat ech eng 1,13, elo sinn ech op 1,11. Ech war um, dat Zil war ënnert 1,10, mee zum Schluss, déi lescht zwou Statiounen, hunn ech ze vill op d'Auer gekuckt an dann du hues zum Schluss nach 100 Wallballs mat 9 Kilo an dat brécht dech einfach zum Schluss. Mee jo, d'Zil ass un déi eng Stonn ze kommen. Ok, dat heescht du gesäis dat wierklech esou wéi eng Competitioun géint déi aner? Wou s du wëlls, dat ass wéi wann s de Fussball spills an du wëlls gewannen. Genau, Fussball, ech hu jo Fussball gespillt an dat war esou een, dat ass Equippesportaart an egal wéi vill s du trainéiers a gëss, du hänks vun deenen aneren of. Hei, wéi vill s de trainéiers, esou vill ass dono dat wat s de erauskriss. Déngens ass, an an dee Sport hunn ech mech verléift. Ech hat d'lescht Joer am November mat engem däitschen Influencer zesummen, dat kann een och am Double maachen, hu mer dat gemaach an et war esou einfach, Komm mir testen dat. Hien hat dat scho gemaach an et war esou, säit dem Fussball hunn ech mech ni méi esou an de Sport verléift. Ech hunn dat fonnt an ech wëll einfach net, ech hat haut nach mat engem Kolleeg geschwat, Leit maache Sport fir Sport ze maachen, ech wëll wierklech bei déi Bescht kommen. Ok, geil. Mam Hyrox. Ok. Dofir ass et, keng Ahnung, dat ass eppes, dat ass, ja, Liebe auf den ersten Blick, sou. A wéi, wéi al si sou déi Bescht? Dat ass alles iwwer 30. Iwwer 30? Ja, ja, ja. Ah. Du hues een bei den, bei der, oder zwee bei der Elite sinn, dat ass een, deen ass zwee Joer méi jonk wéi ech, den Jake Dearden, vläicht kennt der deen. Mee d'Moyenne ass ab 30 bass de sou an denger Prime. Wéi kann dat, dass si sou spéit sinn? Ech mierken et selwer mat mengem Training. Ech hunn mäin Trainingspartner an mäi Mentor a Coach, deen huet 42 Joer an deen ass, seng Beschtzäit ass eng am Moment eng 1,11. Ass mengen ech zweetbeschten hei am Land. Wann ech dat gesinn, och am Training. Mëttlerweil kommt ech méi no, well ech och, et ass spezifesch eben Hyrox, mee am Ufank, ech si mat him, ech hat geduecht, ok, ech ech hat jo schonn Ultramarathon an esou, an si mir sinn trainéieren, an ech sot, pff, an do gesinn ech, Alter ass nëmmen eng Zuel. Mee du trainéiers jo elo zweemol den Dag oder esou, gell? Jo, et ass net all Dag, mee jo. Mee wat misst, also eng Véirelstonn ass jo awer wierklech vill, wou s de nach wech bass vun Weltniveau. Jo, genau. Wat misst de dann nach méi maachen oder anescht maachen, fir do erun ze kommen e bëssen? Éischtens Experienz sammelen, dat ass vu Course. Ech hu lo meng zweet Course gemaach, ech hat elo och nach zwou Coursen hei am Land, et war jo och esou en Hybrid 8 Event. Dat ass eben d'Experienz sammelen. Du mëss, ech hunn a menger éischter Course par rapport zu der zweeter esou ënnerschiddlech Feeler gemaach. Du muss déi ganz Course laang wierklech konzentréiert sinn. Dat ass net eng Kéier, dës Kéier war et meng Auer, wou mech einfach aus dem Konzept bruecht huet, soss hätt ech eng realistesch 1,08 gehat an der Course. 3 Minutten dowéinst? Ja. Sauer. Wéi, wat hues de da geduecht? Hues 3 Minutten da gekuckt? Ech war, ech war an der, dës, déi drëttlescht Statioun ass Farmers Carry, dat sinn déi Kettlebells mat 32 Kilo an et war jo op der FIBO, et war iwwerdriwwe waarm dohennen an Keng Ahnung, et huet ugefaangen ze, ech hunn, du méchs sou Chalk drop, mee ech war eefzeg, wou ech un déi Statioun komm sinn, ech war esou gestresst, ech hu ganz schnell gemaach an weider, an wéi et opgebaut war, sinn d'Dénger mer zweemol ausgerutscht, do huet et schonn hei ugefaangen, hunn ech mech um Kilometer erëm, ech war ënnert 4 Minutten de Kilometer, an dann, jo, bei de Lunges erëm e bëssen och do, wéi gesot, ech si wäit vun deem fort, wou ech hikomme kann, mee ech soen Experienz an einfach jo dat Mentaalt an et sinn duerno geet ëm all Detail, all all Statioun, wéi kann ech mech do verbesseren. Zum Beispill haut hat ech erëm am Training spezifesch Wallballs, wou Ootmung, wéi s de däi Kapp ausdrécks, dass de guer net méi un d'Übung denks, mee du denks un deng Ootmung nëmmen. Vergëss, dass du 100 mol 9 Kilo muss drécken. Et si sou Saachen. An ech mengen, Den World Champ, dat ass een aus Éisträich. Ech hat deen och zu Köln getraff, well ee vu senge beschte Kollege followt mech schonn säit laangem. An hie sot mer, ech am, hie mécht dat elo 5 Joer, ech maachen dat elo 4 Méint. Dat ass Experienz an einfach dru bleiwen. Dat ass wéi all Sportaart. Ech soen, Wou ech einfach gesinn, dass Potenzial do ass, dass einfach duerch dat, wat ech schonn geschafft hunn mam Lafen, Kraaft hunn ech, lo muss ech dat einfach perfektioniséieren an dann kucke mer, wou et higeet. Dat heescht, wéini ass d'Weltmeeschterschaft? Weltmeeschterschaft ass lo am Juni fir dëst Joer. Dat heescht, do gees du nach net hin? Nee, nee. Mee mäin, den Kim, mäin Trainingspartner, hie geet. Okay. Ja. Wéi, mee mat enger Zäit vun 1,11? Dat ass well Alterskategorie, hien ass jo 42. Ah. Ja. Ok, ok. An do sinn dann, mee ech soen déi Kategorie, bei mir fänkt elo och schonn un, et kommen ëmmer méi Leit. Ech mengen do ass och een aus Neuseeland, hie leeft awer ënnert der lëtzebuergescher Flagg, Ah jo? hien hat eng Stonn elo an enger Course. Krass. Jo, et si krass Athleten do, mee wéi gesot a menger Alterskategorie an dann 30 bis 35, 35 bis 39, do si krass Athleten. A kennt Dir iech all? Ass dat esou eng Community hei am Land? Hei am Land, jo. Et ass wierklech, an Hyrox allgemeng, wann s de op d'Coursse gees, et ass, d'Stëmmung ass cool, jidderee pusht jiddereen. Et ass net sou, keng Anung, am Fussball ass jo ee géint deen aneren. Do ass wierklech, egal wie leeft, du pushs dech. Et ass wierklech, ech mengen, dowéinst si se um explodéieren, well dat wierklech, dat ass net nëmmen eng Sportaart, dat ass wierklech eng Community an dat ass fir jiddereen. Dem, de Gilles hei am Land, hien ass de Beschten am Moment an deem säi Papp ass jo och op der EM gelaf, deen huet 2, 73 Joer. Dat ass fir jiddereen. Du hues och Leit, déi zum Beispill feelt e Been oder iergendeng Behënnerung, si maachen och mat. An dat ass fir jiddereen an jidderee gëtt gepusht. Participatioun seet een awer, du hues mat gelaf. Also et ass schonn, de Fokus ass Lafen. Jo. Ok, ok, ok. Ech soen, wat s de méi schnell am Lafe bass, dat ass einfach, mäi ganzt Training ass och sou opgebaut, du bass, du trainéiers permanent mat sauere Been, well aus der Statioun gees raus an et ass net elo, boah, ech maachen elo relax. Du muss rëm direkt zum Beispill ënnert 4 ze lafen ass schonn ustrengend, schonn am normalen. A wann s du no enger Statioun, wou s de 202 Kilo drécks, rëm eng 3,50er Pace leefs, d'Elite leeft do 3,30. Dat heescht, Dir sidd wierklech schnell en plus? Dat ass wierklech, wann s de do bass, dat an dann am Kapp ass et ëmmer esou krass. An der, dat ass ab der Hallschent vun der Course, wou et wierklech riicht ufänkt. An bis d'Hallschent bass schonn, boah, ech wëll ophalen, mee. Et ass einfach ëmmer besser ginn an. Kanns de däi Kapp och trainéieren oder trainéiers de däi Kapp? Mental ass bei mir, dat ass den Dénges firwat ech all déi Saache man, well ech soen, virun 4, 5 Joer war ech net dee Mënsch wou ech haut sinn an et gëtt, ech hunn haut nach eppes gekuckt, et gëtt am Gehier, däi Gehier speichert deng al Gewunnechten. Wann s du ufänks dech ze developpéieren, kommen nach ëmmer déi Gedanke vun, ah ech kann dat net, ech kann, an däi Gehier passt sech un alles un. Wann s du dat ufänks auszeschalten an du sees der, ech wëll, ech sinn hei, well ech, et gëtt e Grond firwat ech hei sinn, elo wëll ech op deen neie Level, ech däerf net méi denke wéi fréier. Ech mengen, et huet ee sou oft d'Gewunnecht, et sëtzt een do a seet een, boah ech war esou, haut sinn ech esou, Wéi kann ech lo nach besser ginn, ouni rëm zeréckzefalen? Du hues vill Leit, si man, wéi soll ech soen, si developpéiere sech an awer fale se ëmmer erëm zeréck op déi al Gewunnechten. Dofir, et ass net, d'Leit soen ëmmer Consistency, jo, mee et ass och vill Disziplin an hei. Ëmmer, all Dag ass am Fong e Kampf. Du kanns all Dag, kann eppes geschéien, dass de no hanne fäls, mee fir erëm weiderzemaachen, dat ass, an Dat ass och am Training wichteg, dat ass och mat weem s de dech ëmgëss. Esou probéieren ech och. Mäi Mentaalt war net ëmmer, nach haut sinn Deeg, wou een u sech zweifelt. An dann ass wichteg, datt ee sech selwer ka soen, hei, du bass hei, et gëtt ee Grond, firwat s de hei bass, du hues schonn e laange Wee hannert der. An ëmmer wëllen esou step by step besser ze ginn. Mir wëllen ëmmer direkt, mee ech soen, wann s de deen, wann s dech an däi Wee verléifs, dann ass d'Geschicht jo zum Schluss nach besser. Mee de Wee gär ze hunn ass heiansdo schwéier. Wéi war et am Fong? Du hues Fussball gespillt an do has de net déi Disziplin, déi s de elo hues, oder? Nee. Fussball war esou, ech, mäi Papp war Goalkeeper, hien ass haut nach Goalkeepstrainer. Um Racing, nach also fir d'Jugend an et war ëmmer Fussball, Fussball. Déngens ass, ech hat och Fussball gär, ech hunn haut nach, ech kucken heiansdo, ech hunn FC Barcelona iwwert alles gär, mee et ass net méi dat wat et war, och wann ech Matcher verpassen, dat ass egal. Mee mat mir selwer, ech wollt ëmmer Fussballprofi ginn, wéi ech mengen all zweete Jong, mee den Déngens ass ëmmer, Säit klengem un gouf et fir mech nëmme Fussball. Ech hunn ni anescht gesinn oder vläicht eng Vielfalt vu Sportaarten. Et war einfach deen, du mëss Fussball an dann, jo. Natierlech, wann s de eng Saach mëss, du hues se duerno och gär an schaffs dech ran. Ech hat Talent, ech hunn hei am Racing gespillt an der Jugend, zu Hamm an zu Hesper. Mee dann an deene Joren 14 bis 16, Ech war mäin Alter ass den Danel Sinani, de Kiki Martins, mir hunn all géintenee gespillt an den Niveau war esou. Duerno wat den Ënnerscheed gemaach huet war d'Disziplin, den Training, wann s de net mat der Ekipp trainéiers, wann s de alleng trainéiers an do war ech, dann hunn ech ugefaangen Trainingen ze skippen, well ech wosst mat mengem Talent, ech wäert egal wéi spillen, mee da kënns de op een Plateau An da geet net méi. An däi Papp huet dech net gepusht sou? Dach, mee ech war einfach, an hien ass, keng Ahnung, Déngen ass, meng Eltere waren och, haten och net sou vill Zäit an deem Sënn, ech mengen och de Background vu mir, meng Eltere si jo deemools aus dem Krich komm, dat heescht, et war net sou vill Zäit fir hannert eis ze sinn. Vu wou? Aus Bosnien. D'Educatioun an sou war mega wichteg, dat, mee aner Saachen hunn ebe bësse gefeelt, mee ech huelen hinnen dat net béis, ech mengen, Si hu vill geopfert fir eis. Mee ech soen, den Déngens war, mäi Papp war oft, wat war et, ech wollt mäi Papp ëmmer erëm iwwerzeegen vu mengem Spillen an hei an do, mee oft war dann, ah, Kritik hei, Kritik do. An ech sinn net domat eens ginn. Haut ginn ech mat Kritik mega gutt eens, well dat ass dat, wat dech, natierlech vu Leit, déi dech kënne kritiséieren, mee jo, et sinn einfach vill Saachen an dann. Lycée erausgoen an hei an do an dann verléiert een sech. Et gees einfach, du wëlls wéi jidderee sinn. Wann s de awer net wéi jidderee bass, dann bass de jo am Fong um richtege Wee. Natierlech verléiert ee sech. Lycée, dann hunn ech opgehal wou ech an d'Polyschoul gaang sinn, komplett. Do hunn ech och bäigeholl. Polyschoul, ech soen, ok, Sport, méchs Sport, mee et ass lo net Elite Niveau, ne. An do war vill léieren och, hunn ech mech vill op dat fokusséiert. An hat ech rëm mam Fussball ugefaang bis virun zwee Joer. Ech hat nach Gréiwemaacher gespillt, Éierepromotioun. Mee do hunn ech gemierkt, mam Social Media war ech am gaang mat Fitness an esou, hunn ech mer gesot, geet duer, du méchs elo däin eegene Wee. Mäi Papp huet mat mir een, zwee Méint net geschwat, och an deem hei Alter. Hie sot, jo, wat häls de op? Ech sot, wat hunn ech erreecht? Et kënnt näischt méi. Ech hat zwar elo déi Mentalitéit och am Fussball, mee am Fussball soen ech, eng Saach ass deen, wéi soll ech soen, dat wat mech gebremst huet, war ech selwer. Ech sinn ni aus där Komfortzon rauskomm. An um Training hunn ech Saache gemaach, mee am Match, wéi wann, ech hunn ëmmer déi einfach Saache gemaach. Ech sinn ni aus mir erauskomm. Ech mengen, dat war de Problem, wou ech haut anescht maachen. Jo Philippe, du weess jo, datt ech mer d'lescht Joer en Appartement kaf hunn. Jo, ech wollt dech effektiv nach froen, wéi s de dat mat der Assurance do gemaach hues. Dat ass effektiv eng ganz gutt Fro, well ech hu verschidden Assurancë matenee verglach an à mon avis huet AXA déi perfekt Solutioun. Bei hinnen um Site kanns de nämlech direkt däin Tarif simuléieren. Ah, dat kléngt jo perfekt. A wéi gesäit dat da konkret aus? Ma du gees einfach op devis.axa.lu, do gëss de deng Informatiounen an an dann an e puer Klicks kriss de direkt eben deng Simulatioun vun dengem Tarif. An dat Ganzt ass mega einfach, geet mega schnell, alles ass inclus. Dowéinst géif ech der recommandéieren einfach et selwer auszeprobéieren andeems de op de Link hei ënnen an der Beschreiwung klicks. So Philippe, ech wéilt mir sou gär en neien Auto kafen, mee ech kréien déi Suen einfach net zesummegespuert. Oh du Aarmen, kenns du dann net d'Mia vun der Spuerkeess? Nee, ween ass dat? Ma d'Mia ass däi virtuellen Assistent, deen dir hëlleft deng Objektiver ze erreechen. Hie berechent op Basis vun dengem Akommes an dengen Ausgaben, wéi vill s du op verschiddene Projete kéints spueren an hëlleft dir sou deng Dreem z'erreechen. Ah sou, dat kléngt awer top! Jo, dat fannen ech och. Géi einfach an däin S-Net vun der Spuerkeess an da kucks de der dat un. A wann s du ënner 30 Joer al bass an en Zebra Premium Konto hues, dann kriss du och ganz extra Tariffer fir Prêt personnel fir däin Auto. Oh wéi flott, da kann ech mer jo awer villäicht mäin Dramauto kafen. Ech wëll aus där Komfortzon. Ech wëll a Situatioune kommen, wou et schwéier ass, wou ech näischt dovunner weess, mee ech léieren et. A wéi krus de dee Mindset-Switch sou hin? Oder wou koum dat hier, dass de elo sou denks? Ech soen, dat ass eppes déck Privates, mee bon, mëttlerweil, dat wëssen och d'Leit, déi mech followen, ech war bestuet. Ech war bestuet an dann huet et net geklappt. Ech mengen dat war dee Moment a mengem Liewen, entweder, well fréier sinn ech och vill rausgaang an esou, an da sot ech mer, entweder fäls de do zréck oder du gees ee Wee, egal wéi schwéier dat ass. An ech mengen dat war deen dee Punkt wou hei de Switch komm ass. Virdrun war schonn déi Disziplin an ech hunn dat Step by Step opgebaut, mee ech mengen dat war dee Punkt, Élément déclencheur. Genau. An säitdeem, ach. Dat heescht, wéi laang waars de bestuet? Ee Joer. A wéi laang ass dat hier? Dat war. Wéi al waars de? Virun 3 Joer. Okay. Ja, virun 3 Joer. An, okay, firwat mengs de, dat dat do, déi Scheedung dann, dat ausgeléist huet? Also, nee, oder d'Fro anescht, War et deng Schold, dat et net geklappt huet, oder waars de esou onzefridde mat dir, dass de esou waars, okay, nee, et kann net esou weidergoen? Ech soen net, ech mengen, fir e Problem brauchs de ëmmer zwee Leit. Ech ginn net him elo d'Schold oder esou. Ech soen, fir dee fir e Problem brauch een ëmmer zwee Leit. Mee bei mir war einfach, ech sinn aus deem ale Liewen, wollt ech schnell an dat anert Liewe eriwwergoen. Amplaz vläicht wier et besser gewiescht, einfach eleng ze sinn. Ja. Ech ha geduecht, oh, wann ech eng Frëndin hunn, Fra, oh, vläicht geet dat dann, Okay. da sinn ech e Mann. Waart der scho laang zesumme virdrun? Ech kennen hatt säit, am Fong säit klengem. Okay. Dat heescht, huet ee sech sou kannt. Et war och, et huet sou Klick gemaach, et ware sou Saachen, mee ech war nach a mengem Déngens, et war einfach vill ze schnell an ech sinn net, ech soen, wann s de wëlls 21 dech bestueden oder sou, schaff un dir. Sou, souguer haut, ech soen, ech si léiwer eleng eng Zäit elo, bis ech eng Kéier, bis ech selwer mat mir zefridde sinn. Well du kanns net mat engem zefridde sinn an bass selwer net mat dir zefridden. Dat ass mengen ech och wichteg fir Leit dobausse, well et ass net, wann s de an enger Bezéiung bass,. Dass de glécklech bass. Dass net wat deen anere glécklech mécht, dass du glécklech bass. Ja, ech mengen Déck oft ginn oft dowéinst och maachen Leit Bezéiungen, de Feeler, ja. dass se esou net 100 Prozent zefridde mat sech selwer sinn an amplaz dat a sech selwer ze sichen, Sichen. siche se et extern bei engem Partner oder enger Partnerin an natierlech klappt dat net. An heiansdo, du hues och dës, dat ass och en Dénges wat ech geléiert hunn, däerfs net de Potenzial gesinn an de Mënschen, mee einfach dat wat se sinn. Patterns, not potential. Genau. Ja. An dat ass mengen ech och sou en Dénges wou ech geléiert hunn op déi Aart a Weis. Dat heescht, bass de elo am Fong frou, datt dat geschitt ass? Wéi gesot, dat, ech sot, ech hat deemools mam, wat war et, mam Tageblatt hat ech och sou en Interview an ech soen, natierlech, dat ass näischt Schéines, mee wann ech no hanne kucken, dat, dat konnt, dat war dat Bescht wat geschéie konnt zu deem Zäitpunkt. Well do, natierlech, dono hues de nach Saachen, du bass ëmmer esou, ech soen, Iergendwann bass de sou mam Réck géint d'Mauer, du muss de eppes man, soss ass däi Liewen. Ech hat d'lescht en Clip vum Joe Rogan gesinn, do si hunn sou Beispill ginn, wann s de ee Kilometer muss bei de Bäcker goen, dann trëppels de, a wann et awer elo zwee Kilometer ass, dann hëls de den Auto. An heiansdo ass et net schlëmm genuch, dass de eppes méchs, A wann et bemol esou wäit kënnt, dass de esou an enger Situatioun bass, ok, elo geet et wierklech net méi, da mëss de eppes. Esou ass kann och a Bezéiung sinn, weess de, wann s de mat enger Persoun zesumme bass, wou s de net, et ass ok. Et ass net perfekt, mee et ass ok. Genau, an da mëss de am Fong näischt, du bleifs an där Bezéiung, mee et kéint awer vill besser sinn an dofir misst de am Fong eng Kéier e Schrëtt zeréckgoen an dann kanns de am Fong no vir goen. Mee dat gesäit een och am Alldag, also keng Ahnung, vill Leit wëllen dat net zouginn, mee wéi vill Leit sinn zesummen, well se einfach gewinnt sinn, dass se elo Partner sinn. An et gëtt sou confortabel. Ech soen, wann eng Bezéiung ze confortabel gëtt, du hues jo kee Fortschrëtt méi. Du muss bëssen, keng Ahnung, du muss, et gëtt ëmmer Weeër. Ech hunn oft sou mat Kolleegen, ech schwätze ëmmer esou, ech soen och, däerf een sech ni, däerf een ni een als selbstverständlech huelen an däerf een ni sech ze sécher sinn, egal wat ech maachen, déi Persoun bleift. Et muss bëssen deen, deen, dat Spill, dat Reiz do, dee Reiz do sinn, dass ee weess, ech schätzen déi Persoun, ech wëll déi bescht Versioun sinn an déi Persoun wëll fir mech dat selwecht. Jo, och du wëlls am Fong ëmmer weider un der Bezéiung schaffen, weess de, well vill Leit, meng ech, sinn iergendwann an der Bezéiung, dann ass rot, rosarote Brille-Phase an dann iergendwanns, voilà, ass et sou normal, Routine. An dann halen se op, esou drun dofir ze schaffen. Dann ass et jo normal. Dann ass et einfach d'fäerdeg Bezéiung. Dat ass elo esou. An awer bei aner Saachen, genre Karriär, schaffs de ëmmer weider drun, weess de. Du häls jo ni op, un denger Karriär ze schaffen oder idealerweis un denger Sport, un denger Gesondheet. Ja, voilà, esou Saachen. Mee iergendwéis bei der Bezéiung, vläicht well dat dann zwee Leit sinn, ech weess net, wat de Grond ass, mee do ass oft de Problem, dass d'Leit dann do confortabel ginn, wéi s de sees. Oder wat ech och mengen, dat war bei mir heiansdo de Problem an deene leschte Joren, Et kann een näischt erzwéngen. Dat ass och esou eng Saach, well ech soen, schaff un dir, maach däi Wee an iergendwann op deem Wee, wéi gesot, ech hunn op mengem Wee bis elo, wou ech sinn, Leit getraff, déi och a mengem Liewe sinn, aktiv a mengem Liewe sinn, Déi sinn do, well ech op deem Wee war an ech hunn se do getraff. Dat heescht, et war mäi Gléck, datt ech esou Leit getraff hunn. An ech mengen, iergendwann kënnt och dat Gléck, datt s de och dee richtege Partner fënns. Well rausgoen, ee siche goen oder alles schéin a gutt, mee ech mengen, dee richtege Partner wäert an deem richtegen Zäitpunkt do sinn. Dat heescht, du sichs elo esou en Hyrox Girl? Muss net. Ech soen natierlech, mäi Partner soll bëssen an deem Sport sinn, mee ech soen einfach, mäi Partner soll mech verstoen, wat wat ech am gaange sinn mär opzebauen. Dat ass net nëmme mir, mee och spéiderhin menger Famill, menge Kanner. Mee et ass einfach op deem Wee wou ech sinn, Ech sinn nach, ech soe fir mech ass et een Ufank, mee oft wëlle Meedecher, Fraen, si wëllen schonn d'fäerdegt Produkt. An si wëllen ënner eng Stonn. Si soen, si soen, ech verstinn dech, mee ech mengen, wann se, wa se dann d'Realitéit gesinn, wéi vill trainéiers de, wéi vill hei, da soen se, oh, bass awer ni do, bass, jo. Ja. Ech wëll awer dohinner kommen. Da soen ech mer, fir dee Stress net ze hunn oder fir dee Stress engem net ze man, keng Ahnung, dann léiwer eleng. Ja. Ja. Das Ja, du muss wierklech, also wann s de dat weider méchs, muss de eng Persoun fannen, déi sou Sport versteet. Déi déi Wäerter Well och soss versteet, ja genau. Well soss, wann s de guer näischt domat um Hutt hues, bass de sou, Putain, komm heem. Wéi gees du elo de Moie erëm lafen? Dee Mënsch soll einfach wëssen, ok, hie mécht et fir eis Zukunft. Hie mécht net nëmmen, natierlech, ech wëll eng Legacy hannert mer iergendzwann sou hannerloossen, mee de But ass awer och, ech wëll och iergendzwann eng Famill an datt ech weess, wa meng Kanner op mech eropkucken, sinn se ok. Awer och d'Mamm ass Natierlech. Ech soen, d'Mammen, si sinn einfach de Grondsteen vun allem. Du kanns gutt si wéi s de wëlls, mee wann s de eng gutt Fra hues, eng gutt Mamm och fir deng Kanner, ech mengen, dat ass wann s de am Liewe gewonn hues, well déi Fra mécht dech nach besser. Dat heescht, firwat giffs de soen, mëss du elo dee ganze Sport an dat? Firwat wëlls de dora gutt ginn? Ass et fir däin Social Media ze pushen? Sou mëss de et am Fong dowéinst, well s de et kanns weisen an dovu vläicht iergendwann kanns liewen? Oder firwat mëss de et? Éischtens, dass, wéi gesot, fir eng Legacy ze hannerloossen, dass dass ech einfach iergendeppes op dëser Welt hannerloossen, och wann ech enges Dages, et weess een ni wéini wéini ee stierft, dass ech einfach eppes de Leit bruecht hunn. Dann natierlech Mäin Personal Branding ass einfach, hänkt vun deene Saachen of, och vu menger Leeschtung. Ech mengen, wann ech e bëssen ofweiche vum Thema, vill Athleten, och hei am Land, ee Stacchiotti, ech mengen zwee, dräi Mol op Olympia, mee net vill am Marketingberäich geschafft an vill Leit wëssen dat och net. Sou en haut ass et anescht. Du hues och am Hyrox Athleten, déi de Weltmeeschter virun zwee Joer huet dee kee Social Media gemaach, mee mëttlerweil ass hien och do aktiv. Leit wëlle gesinn, wat mécht hien. Ech mengen, mäi Personal Brand ass och mir mega wichteg an dann och einfach, ech maachen et einfach fir duerch meng haart Aarbecht iergendwann einfach meng Fräiheet ze hunn an dovunner natierlech ze liewen. Dat heescht, wann et kee Social Media giff ginn, giffs de dann och dat alles maachen, mengs de? Jo. Vläicht dann net, wéi gesot, Vläicht, wann et nëmmen dee Sport wier, do kanns de jo och, da muss de eben ouni Social Media do grouss ginn. Mee ech soen natierlech, wat, wann ech gesinn, wat dat mengem Mentale mécht an einfach ech als Mënsch, wéi ech mech, vill Leit verstinn dat net, ech soen, ech soen ëmmer, dee Sport mécht mech zum Mënsch, wou ech haut sinn, och natierlech meng Relioun an, mee ouni dee Sport wär ech Net dee Mënsch, wou ech haut sinn. Et ass vill, et mécht vill mat engem. Du hues, du baus Disziplin op, du léiers, vun näischt kënnt näischt. Du muss um Ball bleiwen, egal ob s de haut Loscht hues oder net, oder wann s de net gutt geschlof hues, wann s de haut keng Anung wat has, du ëmmer dat duerchzéien, duerchzéien. Am Fong gëss de jo all Dag ee Prozent besser An du doduerch. léiers och aner Leit kennen, déi och Genau. esou sinn. An ech mengen, dat ass och dat Schéint. Ech fannen ëmmer, wann s de mëttlerweil, wann ech sou mat Leit schwätzen, déi mech net verstinn, well ech och net meng Energie ginn. Ech soen einfach, ok, weess de, net jidderee kann, mir sinn all verschidden an ech respektéiere jidderengem seng Meenung, mee dann verschwenden ech net meng Energie. Mee wann s de da Leit kenneléiers mat sou engem Mindset, déi och sou e bëssen denken, dass dat wat och schéin ass. Mee natierlech muss du éischtens un dir schaffen, fir iwwerhaapt mat sou Leit dech kënnen ze verstoen. Wéi sinn déi Leit dann hei am Land esou mat deenen s de. Oh, du hues der vill. Den De Bob war scho bei eis. Bob, mam Bob hunn ech jo och vill Kontakt, och mam Honnerter. Mir ginn heiansdo zesumme lafen. Mam Kevin, de K-Fit. Déi déi ganz, bon, déi ganz Bubble am Sport. Dann hues de och déi Leit vum 352. Du hues der vill, mäin. Wéi, mee si hunn awer net mam Sport ze doen. Dat ass net mam Sport, mee dat ass awer dee Mindset. Si hustlen. Dann den, mäi Mentor, Coach, den Kim, hien ass och selbststänneg. Eng Werbung fir ABC Cuisine. Am Fong, war, et war, et war esou och dat, ech hu meng Wunneng, Kiche gesicht, sou de Kolleg, ah géi do. Hunn ech dee sou kennegeléiert am Januar. An dann baus de sou eng. Ech mengen, ech hu mat him eng Bezéiung mëttlerweil esou opgebaut, hie rifft mär méi oft un wéi mäin eegene Papp. Hie wëll wierklech, hie seet mer, ma ech gesinn an dir eppes, ech wëll, datt s du um Ball dru bleifs, ech wëll, dat ass och, hie bréngt seng Experienz, ech léieren. Ech soen ëmmer, ech wëll mat Leit trainéieren oder hänken, wou ech net dee Beschte sinn. Ja, déi dech elevaten. Genau, well wann s du an dengem Krees de Beschte bass, da stëmmt eppes net. Da muss de en neie Krees sichen. Vill Leit verstinn dat net, och aus mengem ale Krees. Mee wann ech näischt mat dir ze schwätzen hunn, wou mech besser mécht, wou dech besser mécht, dann. Natierlech hunn esou Kollee, mäi Krees. An do sinn ech och frou, datt all Mënsch do och probéiert besser ze ginn. Hues du si gepusht? Mir pushen eis géigesäiteg. Et ass vill verschidden Leit. Et ass net nëmme Sport, mee et ass einfach allgemeng dee Self-Development an egal wéi engem Beräich. Ech hunn mäi beschte Kolleeg säit klengem un ass, hie war elo op der fir FIFA Arbitter ze ginn an der Schwäiz viru kuerzem. En ass och Infosproff. Si erëm aner Schinnen, mee dat hei ass dat selwecht. An ech schätzen dat, wann ech esou Leit hunn, well dat ass net selbstverständlech. Déi einfach eppes maachen. Genau. An esou, wann s du gesäis, hie mécht dat an Du bass dann esou, du wëlls näischt maachen, sees de, putain, hie mécht awer eppes, dann ech maachen haut och eppes. An esou, dat, dofir sinn ech esou, ech sinn och glécklech, datt ech esou Leit ronderëm mech hunn, well fréier war et net esou. Fréier war, komm mir ginn an d'Disco, komm mir ginn, jo genau. Jo. Géif Der soen, datt de Mindset richteg ass, ze soen, iwwer welcoming fir nei Leit an däi Liewen ze loossen, awer och genau esou séier nees, weess de, esou wa se dech erofzéien oder net dech ze schätze wëssen, dann och nees genau esou séier d'Dier op fir, a weess de, einfach esou, Natierlech, well du lees kengem hannendrun. Dat, dat war e ganz grousse Problem bei mir. Ech war ëmmer, egal wéi et mir schlecht gaangen ass, wann et engem anere schlecht gaangen ass, dann hunn ech, hm, wéi kann ech maachen, datt hie frou ass? Oder wat kann ech maachen, datt hie frou ass? Bis, bis ech mir eng Kéier sot, Mee soen sech déi Leit, wéi geet et dem Haron? Wéi fillt hien sech? Brauch hien Hëllef? An ech soen, an esou Momenter, wann et der net gutt geet, wann däin Handy net schellt, da soll en och net schelle wann s de eppes erreecht hues. An dat hunn ech och geléiert. Ech hu geléiert Nee ze soen, egal wéi onconfortabel dat heiansdo ass. Mee et ass dat, ech hunn geléiert mech selwer ze schätzen an ech weess, Ech weess, wat ech all Dag maachen. Ech weess, datt ech engem eppes, eng Plus-value ka bréngen. Dann erwaarden ech mer dat och e bëssen zréck. Oder ech hat och scho Leit mat mir matgeholl, Training, krass Evoluatioun, schonn esou no 3, 4 Méint. Awer dann déi Continuatioun feelt. An da soen ech mer, ech kann net ëmmer mat Leit matschleefen. Et gëtt ee Punkt, entweder checks de oder checks de net. Ech hunn déi Zäit net. Ech mengen, jo, et muss een, et ass wichteg, well ech hunn oft Jo gesot, wou ech misst Nee soen. Mee haut zécken ech net. Wann ech gesinn, dat bréngt mer näischt, ech hunn näischt dovunner oder et zitt mech sou erof, hien ass frou, ech net, dann nee. Weess wat interessant ass? Et wäerte lo verschidde Leit dat hei gesinn an déi wäerten et ultra onsympathesch fannen an aner Leit wäerten et gesinn a wäerten et ultra inspiréierend fannen an et ass mega witzeg wéi Ech wollt soen, jo, ech wollt soen, datt ech net arrogant riwwerkommen, mee et ass awer sou. Mee ech versti komplett wat s de wëlls soen. Mee wéini fënns de dat onsympathesch? Mee ech weess dass et Leit ginn déi genau deen do, et ass jo bëssen, weess de, sou. Bëss selfish einfach. Sou genre Andrew Tate seet och 50 Prozent vun de Saachen déi sinn driwwer, 50 Prozent vun de Saachen déi sinn hunn am Fong en interessante Message. An déi eng Leit fokusséieren sech op déi 50 Prozent an déi aner op déi 50 Prozent. Dat ass eben, dat ass eben wichteg, well ech soen natierlech Leit, wéi soll ech soen, d'Leit gesinn ëmmer, mir hunn alleguer Inspiratiounen dobaussen an zum Beispill ech, wou ech gesinn, datt Leit an deem besser si wéi ech, ech ech soe mer, okay, wéi, wat hunn si gemaach oder mir sinn op deem selwechte Wee, mee wat huet hie gemaach, fir op deen anere Level ze kommen? Anerer soen, boah, hien hat Gléck. Well ech weess, wat et ass, am Zëmmer doheem ze sinn, wann s de um Laptop schaffs, wann s de zum Beispill Videoen edits, wann s de Ideeë sichs, wann s de dann eng Period, elo sinn ech an enger Period, wou ech plënneren, wou ech am Moment, wat Reels, Videoen an esou, bal guer net méi posten, well ech sot mer, ech wëll och do e ganze Reset man a lo, wann ech a menger neier Wunneng sinn, da geet Vollgas, well dee Reset och ze maachen, wann s de sees, ech wëll net eppes posten, einfach fir ze posten, ech wëll eppes posten, dass Leit dovun eppes léieren oder si huelen sech huelen sech eppes dovunner. An dann hues de Leit, ah, jugéieren, ah, hien huet Gléck gehat, hien huet hei, hien huet do, amplaz anescht ze iwwerleeën. An ech mengen, dat ass dann den Ënnerscheed, wat hie gemengt huet vläicht mat onsympathesch, sympathesch. Den Andrew Tate, 't huet een e gär oder net, 't hues dës David Goggins sinn och Arda Saatchi, deen an Däitschland, ech mengen de Bob hat och vun him geschwat, deen hie leeft lo vum Norde bis an de Süde Japan, lescht Joer op New York gelaf, hien hat Schinnebeebroch, hu Leit gesot, ah dat zielt lo net, du muss rëm vu frësch ufänken. Schonn alleng dat ze soen weist, ok du bass, du bass lost. Mee wéi kanns de David Goggins haten? Vum gëtt jo awer net vill. Ech schwieren der du fënns Leit déi soen, Leit si hien getriggert. iwwerdreift, dat ass ongesond, hien vermëttelt déi falsch Wäerter. Déi fillen sech wahrscheinlech och, wéi s du sees, getriggert, well si doheem op der Couche grad Chips iessen oder keng Ahnung wat. Dat ass ëmmer, wéi gesot, vun jidderengem hues de Guddes, wou s de erauspickes. Et ass net, ech soen net, alles wat de Gogins mécht ass perfekt, mee zéi aus all Mënsch, wou iergendeen inspiréiert, zéi dat Gutt raus. Schrauf der dat op an dann hues de dann, ok, hie mécht dat an dat, hie mécht dat an dat, wéi kann ech dat och maachen? Du hues jo an all Mënsch wou dech inspiréiert hues de een sou een Thema wou s de sou oder wéi soen ech een Atout wou s de raushuele kanns an dat bësse sou studéiere kanns an dat ass dat ass einfach wéi s de hei iwwerlees. Ja, ja du muss jo net alles gär hu wat eng Persoun mécht. Ech hunn och vill Leit wou ech net sou gär hunn mee ech awer och aus deenen eppes rauszéien. Dat ass einfach wéi s de et gesäis. Wann s de ëmmer alles negativ gesäis. Dat kanns de literally mat allem, weess de, sou och esou, keng Ahnung, ee mega räichen Entrepreneur, du hues Leit, déi fannen deen ultra arrogant, onsympathesch, eekleg, anerer soen, ok, hien huet dat erreecht, wat ech och gäre wéilt eng Kéier erreechen, wéi ass hien dohinner komm, wat si seng Schrëtt, déi e, weess de, sou, du kanns ëmmer béid Dénger kucken. Dat ass ëmmer de Point de vue, dat ass och ech vu mir selwer soen, heiansdo verfäls de an esou eng Negativitéit an dann, wann s de déi gutt Leit ronderëm dech hues, déi der soen, hei lauschter, dat ass net alles sou. Natierlech, wann s de ëmmer méi wëlls oder ëmmer besser wëlls ginn, dat ass, ech soen e bëssen, dat ass eng Mini-Krankheet sou, well du bass, et soll een zefridde si mat deem, wat s de hues, mee bass ni, wëlls ëmmer weider esou evoluéieren. Ech fannen, dat ass och gutt, mee et ass awer och gutt, datt s de dann déi Leit hues, wou der soen, hei lauschter, du hues esou vill Positives, ok, wann déi eng, zwou Saachen net gutt sinn, mee du hues awer aner 4 Saachen, wou s de grad eropkënns, schätz dat. Well och am Moment, et si vill Saachen déi lescht Méint, vill Saache sinn net esou gaang wéi ech et wollt, mee an anere Beräicher ass et wierklech krass no vir gaangen. An da soen ech, am Endeffekt ass dat wat zielt, du kanns net an allem konstant eropgoen. Wéi gesot, step by step einfach, dass wat s de selwer léiers op deem Wee, dass vill Gedold hunn einfach. Ech weess souguer, dass mer schonn viru Joren um Podcast doriwwer geschwat hunn, an 't ass nach ëmmer dat, 't ass esou schwéier fir Du, du verfollegs een Zil an du kënns op e Plateau un oder wou och ëmmer an du bass nach net um Zil, mee am Fong hei schonn eng Kéier, weess de, d'Aussiicht ze genéissen an ze soen, okay, ech si scho bis hei komm, kuck de Wee, deen ech gaang sinn, ass scho sou wäit, ass och en Ultra-Atout, deen ee muss léieren, grad esou Leit wéi, wéi mir, déi, déi iergendeng Passioun oder iergendeng. Et ass am Fong, Beispill, wann s du elo eng Stonn 5 iergendwann erreechs, dee Moment wäers de sou sinn, ok, elo eng Stonn 3, weess de, an du bass net Dat ass ëmmer dës, dat Mini-Glécksgefill, mee dat vergëss de, well s du dono gees direkt, mee et ass awer wichteg, ech hat nach gëschter gesinn, ech mengen dat war hei am Podcast, dat wat leeft, Vera, ma hat sot och, wou hat op der Olympia war, net Vera, sot och, Et muss een awer och e bësse genéissen. Ja, genau, ja. Well wann ech vun der Kompetitioun dann zeréckkommen heem, fir mech geet den Dag drop oder déi Woch drop geet dann nach méi krass. Dofir, et soll een, wéi gesot, du solls dat schätzen, wat s de schonn hues, awer solls net satisfied sinn. Du muss deen Honger hunn weider. Solls dat als Fuel huelen, ja. Genau. Ja. Mee ech muss zum Beispill soen, bei mir, ech hat och esou Uni-Zäit a sou Problemer domat, elo guer net esou am Sport, mee einfach generell esou am Liewen, weess de, esou ech wëll gär Entrepreneur ginn, ech wëll gär selbststänneg, weess de, déi Mentalitéit. An obviously war ech net do, ech hunn studéiert, ganz normal. An ech hat déi Problemer heiansdo fir esou awer esou den Alldag ze genéissen och, well ech ëmmer war esou, nee du däerfs elo net genéissen mat denge Kollegen eng gutt Zäit ze hunn, well du bass nach net do wou s de wëlls sinn. An dat ze léieren war och mega Dat ass och, well mer och, bei mir war och, ech kennen dat ganz gutt, mee dat ass och vill duerch Social Media fannen ech hautdesdaags, och déi Jonk, ech mengen vill Leit maache sech domadder krank, mee natierlech, du solls fokusséiert bleiwen, mee vill Leit vergiessen op deem Wee d'Famill ze schätzen, Zäit mat hinnen ze hunn. Du hues awer 3, 4 Kollegen, wou mega wichteg sinn, well déi sinn och an 20 Joer do. Deng Gesondheet ze schätzen, well ech soen ëmmer, dat ass dat éischt wat ech moies wann ech opstinn, sinn ech dankbar, datt ech iwwerhaapt trëppele kann an esou, well ouni dat kann ech alles aneres net maachen. Déi Saach schätzen, well dann aktivéiers de, soen ech, an dengem Gehier och, du kicks déi Negativitéit fir ee Moment raus an da bass de erëm op deem ok. Mee et soll een och heiansdo kënnen Gang zréckschalten an einfach Zäit mat deene Leit profitéieren, wou wichteg sinn am Liewen, well och do weess een net, wéi laang se do sinn. An da sees de der 20, hues vläicht alles, mee du hues alles verluer, wat s. Et gëtt ee Sproch, Ech krut alles, wat ech wollt, mee. Mee ech hunn alles verluer, wat mer wichteg war. Ja, genau dat. An do vläicht eng gëlle Mëtz fannen. Natierlech waars de, et geet ee sou vill Sacrificen, et geet een esou vill Leit fale ewech, esou vill Leit, et ass eben, et ass you pay the price. Mee am Endeffekt muss awer déi Leit, wéinstens deng Famill an déi Leit ze schätzen, wou awer do si säit dem éischten Dag. An ee ganz dommen Exercice, deen ech déi Zäit gemaach hunn, war och sou no esou enger Bezéiung, wou déi fäerdeg war, hat och esou e bësse, weess de, sou Problemer fir nees op déi sou positiven Déngen ze kommen, hunn ech einfach sou all Owend am Bett an all Moien, nee all Owend am Bett, sou war et, 5 positiv Saache vum Dag mer opgeschriwwen. An dat, e mega dommen Exercice, dauert 10 Minutten, mol net, Mee dat huet mech konditionéiert fir am Dag scho bëssen opzepassen, ah dat hei ass eng Saach déi schreiwen ech mer den Owend op. Dat heescht du hues automatesch esou däi Mindset dohinner verlagert, wat ass grad cool, ah ech verbrénge grad flott Zäit mat engem Kolleeg, ah ech si grad Dass du trickst dobaussen. däi Gehier am Fong aus. Ja. Et ass dat. An wann s du dat all Dag méchs, dat ass och wéi mam Journaling, wann s du der all Dag, wéi gesot, bei mir ass eng Woch direkt vu Sonndes bis Sonndes geplangt an Et ass heiansdo stresseg, och mat der Aarbecht, keng Ahnung, et komme Saachen oder haut hat ech och, mäin Neff war e bëssen ze laang, dann, mee et ass eebe sou. Mee awer, wann s de alles ofgehaakt hues, wat s de fir haut ze dinn has, dat ass dat, wat zielt. Well, wéi gesot, ech soen ëmmer den, deene Leit, wou ech och, och mam Coaching an esou, ech soen ëmmer, du wë, du wëlls 5 Saache beieneen, fänk mat enger Saach un, well du kënns aus enger Extremitéit an du wëlls direkt an déi aner. An dat, dat ass wichteg, step by step. Mengs de dat Willpower limitéiert ass? Sou, well ech mengen dass dat wou vill Leit dru scheiteren, eben wann s de da wëlls bemol ufänken, ok ech liese lo déck vill, ech maan lo Sport an ech ännere lo alles an dono kriss de et awer net op laang Zäit Nee, gemaach. du muss dat, wéi gesot, du am Liewen ass jo alles eng Experienz, och wann s de probéiers op dee Wee ze kommen. Ech hunn och esou vill Saache gemaach an et ass ze vill an dat Extreemt gaang. Wann s du, ech soen ëmmer, dat dat soen ech och deene Jonken dobaussen, ass, du kanns net 5 Saache beienee maachen. Du kanns se maachen, mee du wäers Näischt gutt. Näischt gutt maachen. Dofir fokusséier dech. Dat war bei mir och. Ech hunn lescht Woch, lescht Woch, lescht Joer hunn ech Lafe gemaach, Fitness, Schwammen. Ok, géif ech fir en Triathlon trainéieren, spezifesch, ok. Mee och do, ech hu mech fonnt mam Hyrox an ech sot, bei mir ass lo wierklech nëmmen Hyrox, Social Media an nach meng Aarbecht. An ech hat, ech hat nach eng Agency mat zwee Kolleegen, do sinn ech och rausgaangen, well et einfach ze vill war an et war net dat, wat ech wëll maachen. Ech, wéi gesot, ech hu jo och Videografie hunn ech geléiert an esou, mee et ass e gudden Atout, wou ech haut hunn, mee ech hunn duerch dee Wee gesinn, hm, dat ass net dat, wat ech wëll. Et ass, ech wëll en Athlet sinn, ech wëll do mäi Wee maachen. Natierlech, du méchs Feeler op deem Wee, mee du muss och agesinn, dat hei wëll ech net, fort. Ech hat. E mega coolt Gespréich mam Maite sengem Mann virun, Maite Richard. Hie mécht och sou Coaching fir Lifestyle an esou an hie sot mir, mir haten ee Gespréich vun iwwer zwou Stonnen an hie sot mir, lauschter, du hues ze vill am Moment an et war virum neie Joer, hie sot, oder iergendwann do an där Géigend, hie sot, et si Saachen déi musse fort. D'Woch huet ugefaangen, no Woch, alles dat opgeschriwwen, hei step by step, dat muss fort. An haut sinn ech frou, dass ech dat Gespréich hat, well wéi gesot en Externe gesäit heiansdo verschidde Saachen, wou s du se net gesäis, well du bass an deem Tunnelblick, du mëss dat all Dag, fir dech ass dat selbstverständlech. Mee ech si bëssen ënnerlech futti gaang, ech hunn ugefaangen midd ze ginn, ech hunn Et huet mer net méi alles sou Spaass gemaach. Ech hunn et einfach gemaach, well ech einfach gewinnt sinn. Mee dann hunn ech et vun enger aner Perspektiv gesinn, mir dat unhéieren an dann mécht dat dann nach eng Kéier d'Aen op. Natierlech war e Mënsch, wou selwer op deem Wee ass an vu sou Leit huelen ech mer dann, ech soen ëmmer, ech huele mer ëmmer eppes mat op de Wee vun deene Leit, déi op deem Wee sinn oder do sinn, wou ech hi wëll. Vun engem, deen, keng Ahnung, guer näischt mat mir ze dinn huet, guer näischt mat deem Wee, an hie probéiert mir en Tuyau ze ginn, geet hei ran, hei raus, well wat hunn ech dovun? Well dat ass och net dat, dat, dat Richtegt. Oft wann s de och Entscheedunge muss treffe fir däi Wee, géi net jidderee froen, ah mengs de ass gutt? Lauschter op däi Bauchgefill an wann et net klappt, du hues, du hues Feeler, Feeler wäers de egal wéi maachen, mee wann s du Wann et sou wichteg ass, wann s du dat awer ze ville Leit erziels, dann ass et awer net sou wichteg. An dann, wa jidderee e bëssen eng Meenung, dann däi Gehier. Ech soen, wann s de eng Entscheedung wëlls treffen, fro keen, maach se. Wann et net klappt, du hues et probéiert, geet weider. Vill Leit, dat hunn ech, dat hunn ech och bei mir gemierkt, ech hunn ëmmer, ah mee mengs de, soll ech dat maachen, soll ech dat net maachen? A bei wat spezifesch elo zum Beispill? Sief et mat nei Ideeë fir Social Media, sief et, viru kuerzem hat ech jo och eng Partnerin, awer dat war, Et war eppes Kuerzes. Et war, ech hat geduecht, mee dann hunn ech erëm gesot, nee. Ech hat och mat, mat him do, doriwwer geschwat. Ech sot, ech sinn nach net op deem Punkt, dass ech mech dedicate kann fir, fir eng Fra. An da muss de och do éierlech sinn. Dat ass och dat. Däerfs net méi no engem anere kucken, muss awer kucken, okay, dat geet net. Natierlech ass ëmmer schwéier esou eng Entscheedung, mee du muss ëmmer och kucken, wat ass fir mech dat Bescht. Et geet net ëmmer, wat ass fir hien dat Bescht, ass fir mech. Wann s de ëmmer anere Leit dat schenks, wat se wëllen, du gees futti. An wéi gesot, och do hunn ech et erëm geléiert, wéi gesot, mir sinn all op engem Wee an de Prozess, dass du mengs, bass du dat Richtegt, mee da gesäis de awer, da muss de dat awer fréi erkennen a soen, lauschter, da muss de eben dann de Culot hunn a soen, hei. An esou, ech mengen, esou kënns de och nëmmen no vir. Wat ech am Fong déi cool fannen, wat s de haut soos, ass sou dat, dat s de dech inspiréiers oder dat dee Mindset, deen s du oder de Bob sou e bësse pushs, dat dat net nëmme muss Sport sinn, sou dat dat d'Leit och kënnen huele fir Business oder keng Ahnung, wa se mole wëllen, sou einfach Leit, déi iergendeppes maachen, sou wéi s de soos mat 352, si hustlen. An dat fannen ech cool, well sou Ech hu d'Gefill, d'Leit, wa se sou de Bob kucken, vläicht, da si se esou, Wow, fuck, ech muss dräimol den Dag trainéiere fir iergendeppes, fir eppes Foues ze maachen. Mee et muss net Training sinn, et muss, et kann och iergendeppes anescht sinn. Déngens ass, ech soen natierlech, dass de Bob, him säin Déng ass jo, du muss wëll ginn, natierlech. Ech mengen och dono, wéi d'Leit dat interpretéieren, wat s du dorauser interpretéiers. Bei mir ass et zum Beispill, natierlech, ech maache meng Sessions, ech weisen dat a menge Storyen an Mee meng Storye sinn zum Beispill esou opgebaut, ech weisen net, ech hunn haut trainéiert, ech weisen mäin Training, kanns de eppes do rauszéien, kanns der dat opschreiwen oder ech weisen ëmmer e kuerzen Abléck, wéi meng Sessions opgebaut sinn, natierlech net alles, dofir ass de Coaching do, mee Déngens och heiansdo esou einfach eppes wat ech schlecht gemaach hunn, wat ech awer de Leit mat op de Wee wëll ginn, sou, 't ass net ëmmer alles Sport natierlech, mee E Grondsteen ass fir mech zum Beispill mäi Sport a wéi gesot virdrun meng Relioun. Dorobber bauen ech op, op déi zwee, dat si Grondsteng einfach. Mee wéi gesot, d'Leit dobausse solle sech net schlecht fillen oder wann se gesinn, de Bob, de Kevin, ech an ech weess net, mir maachen einfach vill Sport natierlech, mee et huet alles en Hannergrond. Ech maachen dat, datt ech an anere Beräicher kann funktionéieren. Ech maachen dat, ech hunn en Zil. Mee natierlech, wann s du einfach healthy wëlls sinn, wann s du op däin Iessen oppass, Training mëss, dann bass du, fänks du un disziplinéiert ze sinn a Consistency. Dat kanns de eriwwerhuelen an d'Schoul, dat kanns de eriwwerhuelen, keng Ahnung, wéi gesot, du hues gesot mat molen, mat, du hues vläicht wëlls de Zänndokter ginn, Ingenieur, du hëls déi Disziplin an wandels dat an dat ëm, wou s du dann brauchs. An esou Saache soll ee sech eraushuelen, net nëmmen den Training ass, jidderee kann trainéieren, mee wat s de aus dem Training zitts, dat ass net, wéi gesot, Muskelen hunn, dat ass Disziplin, consistent sinn, duerch schwéier Deeg ze kämpfen, dat ass et, wat ech wëll och deene Leit dobausse ginn. An ech fannen esou am Fong, wat ech fannen, dat jidderee soll Keng, ech fannen et soll een net mussen zweemol den Dag Sport maachen, mee jidderee soll kucken awer, keng Ahnung, 3, 4 mol d'Woch Sport ze maachen. An dat ass eppes, esou e Message, dee fir jidderee gutt ass. Natierlech. Sou dat ka jidderee maachen. Jiddereen huet am Dag, ech soen, et muss mol net, du kanns och 7 Deeg trainéieren, et muss jo net all Dag eng Stonn sinn, et kann 20 bis 30 Minutte sinn. Also du hues 20, 30 Minutte Workouts, also ech hunn se och a mengem Training zwëschenduerch, esou EMOM. Dass de all Minutt eng nei Übung hues. Dat geet duer. Du hues dann däi Sport gemaach an deet éischtens dengem Gehier gutt, du kënns bësse vun deem Alldag fort, well och ech am Alldag hunn heiansdo Situatiounen, dat Erwuessentliewen, Appartement, dann ass Verspéidung hei, Aarbecht war net sou top, deen nervt, du muss hei uruffen an dann kënns de an däi Sport an do ass keen, däi Gehier ass einfach aus, du kämpfs mat dir selwer. An dofir sollen d'Leit och de Sport gesinn als, do do ass einfach Me-Time. Oder wann Leit Leit ginn dann an d'Natur spadséieren oder molen oder. Maach Musek. Dat, dat ass dee Moment vum Dag, gehéiert nëmme mir. Do ass bei mir och nicht stören um Handy. Jo, an en déck gudden Trick ass am Fong, wou ech ëmmer soe sou, ok ech ginn elo just eng hallef Stonn an den Gym an dann wann s de do bass ass et easy. Da sou, ok ech muss si guer net laang do, ech verléiere guer net vill Zäit an da wann s de do bass, bass de sou, ah ok elo kann ech och méi maachen. Da méchs de et, jo. Dat ass och den Déngens, ech ginn haut 10 Minutte lafen, wann s de dann bei der zéngter Minutt bass, sees de, boah et geet nach bëssen. Ech hat dat nach gëschter, Ech hat um Plang 25 Kilometer stoen. Ech war beim Kilometer, wat war et, 18 an ech sot mer, pff, dat ass einfach, ech sinn éierlech, dat ass einfach langweileg, wann s de eleng lafe gees. Mee dann tricks de däi Gehier aus, sees de, ok, 20 an da bass bei 20, ah komm. An dat ass ëmmer dat, Stéck pro Stéck, ëmmer esou. Esou klenge Kuch an Deeler opdeelen. Ech kennen een deen ass Marathon gelaf an zwou Stonnen an déi 30, sou iwwerschnell wierklech. An hee seet du muss an dengem Kapp hikréien, ok et ass just nach ee Kilometer, et ass just nach ee Kilometer, well soss wann s de bei Kilometer 20 bass an du weess ok ech muss dat do elo nach eng Kéier maachen, da kriss de net hin. Du muss einfach wéi, et ass wéi an allem, wann s du et hikriss däi Gehier auszetricksen mat deene klengsten Dommheeten, well am Endeffekt ass et nëmmen dat hei uewen wat schafft, well Du bass am Training, bass déck um Stierwen, oder bei mir elo am Hyrox, am leschten Hyrox, du bass an der Halschent vun der Course, däi Bols ass op 170 konstant, du bass zwëschen 150, 170 konstant an sees der, boah, ech hunn einfach kee Bock. An dann esou, ah, stell vir eng Verletzung an dann hunn ech wéinstens eng Excuse, weess de. Da fänke sou Gespréicher un, da sees de, nee, weess de, all déi Trainingen, wou s de soi-disant geblutt hues, Haut ass, well d'Course ass sou eng Belounung, soen ech. Dat ass eng Belounung fir déi ganz haart Aarbecht, wou s de erastéchs vun Woch zu Woch. An da wëlls de do eng Excuse sichen. Iwwer witzeg am Fong déi Gedanken. Ja, dat ass witzeg. Wat och vum Sport ass, ass, dass de einfach léiers, sou du mëss haut en Effort fir iwwermuer gesäis de d'Récompense, weess de, sou fir dat sou laangfristeg ze léieren. Dat ass dat, wat ech och um Ufank sot. Dass dat beim beim Hyrox hunn ech dat wierklech geléiert, dass ech kucken dat op eng laang Distanz. Ech soen, wann ech, d'Zil war elo dëst Joer ass wierklech fir eranzekommen an elo fir déi nei Saison, d'Saison fänkt ab September un, déi nächst an do ass, do soen ech oppen, d'Zil ass dann op déi WM. Fir dëst Joer war et wierklech, ech taaschte mech run, ech weess, ech hu meng Qualitéiten, elo ass wierklech geziilt op dat schaffen an ech weess, Grad haut an dëser Zäit, haut an dëser Zäit, weess de, wou alles esou déck schnellieweg ass, esou déi instant gratification, ass Sport esou am Fong en déck gudde Géigendéngs. Well du, du, du bass einfach esou mat der Realitéit, dass du kriss wierklech an d'Schnëss, sees de, ah, ech sinn awer net esou gutt. An dofir sot ech, Zu Köln war hee, den Champion war och do, hien ass eng Ramp virun eis gestart a wann s de da gesäis deen Ënnerscheed, dat ass einfach dee Realitéitscheck wou s de am Liewe brauchs, net nëmmen am Sport, mee am Allgemengen, wann s de einfach sees, ok hien ass besser, et ass esou, mee ech wëll och esou ginn an da wäers de och esou ginn, well wann s de hei sees ech wëll esou ginn an net Procrastination, dat anert. Wann s de et manifestéiers, natierlech, wann s de et kanns hei gesinn, da wäers de et iergendwann kréien, mee natierlech muss um Ball bleiwen. Mee dat ass gäil um Sport allgemeng, et ass oft esou, dat wat s de erastéchs, kriss de och eraus. Also et ass esou, wéi heescht dat, Meritocracy? Ja. Dat ass sou Leistungsgesellschaft am Fong. Mee dat ass dat, wat ech awer och soen, Ekippesportaart, do hunn ech gemierkt, dat war deemools net fir mech, well du kanns vill rastiechen, mee wann déi aner 10 net dat wëllen, dann, wa si wëllen no en Match an d'Buvette, dann. Ja, gees mat an d'Buvette. Ja. An dat ass deen Déngens einfach. Dofir, ech si frou, Eenzelsport ze maachen, well Deen eenzege Mënsch, mat deem ech rose ka sinn owes, sinn ech selwer. Ech hat elo nach e Podcast vum Tom Brady gekuckt an heen hee war esou, ok, heen huet Leit, bei him wossten d'Leit duerno, ok, du muss assuréieren, wann heen an d'Ekipp komm ass, well soss hues, weess de, well hee esou gutt war, hee war esou gutt, dat d'Leit einfach sech op deen Niveau misste bréngen. An dat ass, hien ass jo esou wierklech richteg krass. Jo, hien huet déi aner matgezunn. Jo. Mee oft op, op engem Elite-Level, soen ech, ass et méiglech. Mee wann s de hei zum Beispill, ech soen och hei eng éischt Liga zu Lëtzebuerg, ok, du hues deen een oder anere wierklech, du hues zum Beispill déi Ekippe wou uewe spillen natierlech, mee. De ganze Rescht, si mer éierlech, dat ass fir dono an d'Buvette ze goen an et war eng schéin Woch. Dat ass eben dat. An ech fannen, zu Lëtzebuerg kënnt dat awer ëmmer méi a méi un, déi, dat, dass de dee Sport, wou s de och mëss, seriö hëls. Dass wierklech ufänkt, Sport ass amgaang ze wuessen, och hei am Land. Wéi alles am Fong, Social Media och, an et hëlt ëmmer Zäit, mir sinn ëmmer e bëssen hannendrun, mee ech mengen vill Leit an och vill Jonker, dat ass wat mir wichteg ass, ginn och ëmmer méi an deem Sënn seriö, well se amplaz dat rausgoen, soen sech, nee ech wëll u mär schaffen. An ech soen, wat s de méi fréi ufänks un dir ze schaffen, wat s de vill, vill méi Virsprong hues spéiderhin am Liewen. An ech mengen dat duerch Corona am Fong dat e bëssen ausgeléist huet, well dat vill Leit gecheckt hunn, ah ok, ech muss vläicht selwer och bëssen déi Saachen a meng Hand huelen. Ech kann net sou, ok, ech si krank, ech gi bei den Dokter, sou, mee präventiv och Saache maache fir säi Kierper. Bei mir war et sou, mat Corona hunn ech am Fong ugefaangen sou lues. Ech hat kuerz viru Corona e puer Méint ugefaangen an de Fitness ze goen, 2019, an dann Covid ass komm, mee ech hu weidergemaach. Ech hu mer doheem ebe Saache kaf, si lafe gaang. An dann huet dat sou lues ugefaang. An bon, natierlech deemools sinn ech ëmmer erëm réckfälleg ginn mat erausgoen an hei an do, mee Training ass awer gemaach ginn. An da sot ech mer och do, wat trainéiers de sou vill, wann s de erausgees, dat dat geet net. An jo. Geil, dat ass och mat Ernährung, weess, wann s du ufänks esou Sport ze maachen, dann bass du op eemol esou, mee putain, ech kann net op der enger Säit esou vill Input ginn an dann maan ech esou Schäiss. Dat ass och, wat ech ville Leit ëmmer soen, du kanns net Och wanns du vill trainéiers awer hei nach ëmmer ongesond ëss, du bass. De Sproch ass jo you can't out train a bad diet. Ja genau. Dass ass eben wichteg. Zum Beispill wanns de esou vill leefs an einfach zwou Sessions den Dag hues, kanns och méi iessen, mee Leit interpretéieren dat déck oft falsch an dann, ah ech kann elo dat iessen, ech kann dass. Eng Kéier d'Woch, bei mir ass et och eng Kéier d'Woch gönn ech mer dann ee Meal, zwee Meals, mee et ass déi laang Durée. Leit gesinn, oh bass bësse fett fort, oh elo kann ech rëm iessen. An da fäls de rëm zeréck an ass dat wat ech soen, do um Ball bleiwen. Du hues esou vill Beispiller am Liewen einfach, dass Ech hunn dat mat Stretching. Ech sinn ëmmer esou, ech kréie Réckwéi ënnen. Also ech maache Karate, awer ech schléi esou déck vill mat de Been an da kompenséieren ech esou, well ech net flexibel sinn mam Réck an da kréien ech Réckwéi an da sinn ech esou eng Woch, okay, ech maache elo all Dag esou Stretching an da wann et erëm gutt ass, dann. Ja, ja, mee dat ass dat, dat ass, esou si mir Mënschen am Fong. Mee Stretching ass esou langweileg. Nee, et deet gutt. Owes maache ech et ëmmer, wierklech all Owend 15 Minutten. Ech hu sou 5, 6 Übungen an dono wann ech am Bett sinn, du mierks einfach wéi deng Been relaxen. Dat ass och wichteg, well ech mengen ech hunn och mëttlerweil 28 Joer, et kënnt een an een Alter, esou vill Detailer si wichteg. Bon, ech fille mech wéi méi fit wéi wou ech 16 war, mee dat ass eben d'Realitéit, ne. Recuperatioun, alles dat. Dat ass, wéi gesot, Sport huet keen Enn, ne. Dat ass vun bis. Wann s de, ech soen, Lo well ech op deem Dénges sinn, wou ech wierklech op een Elite-Niveau wëll kommen, do sinn, dat ass net nëmmen de Sport, dat ass alles. Dat ass, dofir ass och en Dram an Zil och vu menger Aarbecht, also meng Aarbecht ze verloossen, well ech einfach, dat ass schwéier, du muss däi Schlof, du hues e, du muss ee Rhythmus hunn, du hues, du muss dann vläicht zwee, dräimol den Dag trainéieren an dat ass dann deng Aarbecht. Wéi gesot. Wéi fou misst se si fir kënnen dovunner ze liewen? Dat hänkt dovunner of, wann s de, wann s du dech gutt verkeefs iwwer Social Media, wann s du dech, wann s de Sponsoren hues, wann s de, natierlech, deng Performance ass och wichteg, mee. Okay, ja. Mee am Fong, esou wéi mir hate scho puer Sportler hei, déi esou dann d'Arméi gemaach hunn an da sinn se jo An ech hoffen et gëtt och ni esou eng Verbands sou, well do kënnt da vill Korruptioun, si mer éierlech, well ech soen iwwerall wou ee Verband ass gëtt esou vill gemaach, gedréint. Mee ween, also ween ass dann Hyrox? Also. Et sinn, wann ech mech net ieren, 3 Männer an ech mengen aus Däitschland. Okay. Si sinn esou CEO. Am Fong war dat esou. Dat heescht, Dat ass eng Firma. ka jiddereen Dat ass eng Mark am ka Fong. jiddereen en Hyrox Event organiséieren an du bezills dann hinnen. Franchise. Jo, oder wéi ass ass et Dat ass esou? Franchising, Okay. jo. Zum Beispill elo hei am Land war jo deen Hybrid 8. Dat ass jo, dat ass och esou en Fitness Race, mee däerfs am Fong net eent zu eent maachen, well soss kopéiert, dat ass wéi wann s de Nike géifs kopéieren. Mee du kanns et awer anescht maachen. An ech mengen, do ass eng Lück, an och an deem Marché, well et ass net nëmmen elo deen Hybrid Aid hei am Land, mee och ESN selwer hat viru kuerzem ESN Games. Ech mengen do, dat ass och eng Lück am Business selwer. Wann s de et gutt verkeefs, och iwwer Social Media, kanns du eppes opbauen. Dofir soen ech, ech mengen et wäert ni e Verband ginn, et wäert och ni esou olympesch ginn, eng Disziplin, well et einfach, et ass eng Mark, déi Mark, ech mengen Fussball ass keng Mark, dat ass einfach, natierlech et ass eng Sportaart, Hyrox ass och eng Sportaart, mee et ass einfach en aneren Hannergrond hannendrun, wat ech och gutt fannen. Jiddereen, natierlech, et ass wéi e Marathon, du bezills, du mëss mat, Dono, wann s de gutt genuch bass, hues de eppes dovunner. Witzeg. Solle mer zur Fro vum Hanna Sofia Lopes kommen? Hatt huet eng Fro hannerlooss, déi war, Wat giffs du dengem jonken Ech soen? Ech géif him soen, datt net alles sou schlecht ass wéi een et gesäit, dass soos all Dag schätzen wéi e kënnt, all Dag dat Positiivt raushuelen, gleef un dech an looss ni een iwwert deng Dreem oder deng Ziler se sou de Geck domadder man. Ech mengen déi Dreem wou ech haut hunn, hat ech och wou ech virun 10, 15 Joer. Natierlech op eng anerer Aart a Weis, et war deemools de Fussball, mee et war ëmmer, ech wëll, ech wollt ëmmer eppes ginn, wou ech den Leit eppes hannerloossen an, jo, wichteg sinn an enger Populatioun. An ech soen einfach deem klenge Jong, zéi däint duerch, gleef un dech selwer, et komme schwéier Deeg, mee du méchs dat schonn. Firwat mengt der, Well ech mengen all jidder all jonkt Kand huet esou Dreem. Firwat mengs de dat esou vill Leit déi vergiessen iergendwann? Well se opginn, ganz einfach. Well se einfach iergendwann mat der Realitéit konfrontéiert ginn an se dogéint näischt méi man. Ech konnt och scho laang opginn. An ech, ech mengen mäi Liewen ass gutt, ech schaffe beim Staat, ech hu lo meng Wunneng, ech mengen ech kéint och, mee Ech hat nach mat menger Mamm déi Diskussioun virun zwee Deeg. Ech sot, ech sinn einfach, ech hunn dat Gefill, ech hunn dat Gefill einfach a mir, ech wëll net einfach esou average sinn. Ech, do ass eppes a bis ech dat net erreechen, wäert ech net opginn. Ech mengen, et ass, vun all Mënsch kann iergendeppes am Liewen erreechen, et ass einfach, wéi laang bass prett ze bludden? An vill Leit wëllen net bludden. Dann ass mir einfach méi komfortabel ze sinn. Dee Sproch war fou. Ja, puh. Okay, komme mer nach zur. Ah nee, du hues nach eng Fro. Du hues nach eng fir eisen nächste Gaascht. Iergendeng Fro. Ah, solle mer elo schonn mam. Nee, dat ass fir den nächste Gaascht. Elo ass einfach Fir den nächsten. Eng. Ah, fir den nächste Gaascht. Ja, ja. Pff, ëmmer déi Fro. Dat ass sou Mindset-méisseg, dat wär gäil. Mir kënnen och fir d'éischt déi aner Fro man. Ja. Gëlle Fro fir d'éischt. Gëlle Fro. Dat ass dat, wou Dat ass selbst gëlle Fro. verspills. Ja, ja. Ma ech hunn vu mengem Sponsor, Dean Athletic, dat ass vun hirem Running Circle, T-Shirt matbruecht. Ech krut lescht, vir, wat war et, virun zwou Woche krut ech 4 vun deene geschéckt an nach ëmmer net ausgepakt. Dat heescht, dee war destined fir hei ze sinn. Perfekt. A meng Fro ass, Wéini war déi éischt Kéier, wou ech mäin 100 Kilometer Ultramarathon gemaach hunn? Quasi. Uh, dat fannt Dir eraus. Da muss bësse siche goen. War déi éischt Kéier mam Bob, oder? Nee, nee. Ah. War lescht. Da kënnt Dir bësse siche goen. Nice. An dann zu der Fro, wou ech dem nächste Gaascht géif stellen, ass einfach, Wat hues de haut gemaach, fir ee Prozent besser ze sinn? Basi. Puh. Gutt. Nice. Dat war eng gutt Fro. Wëlls nach ee leschte Message un d'Audience oder un eis lassginn? Un d'Audience, dass dass mir einfach mega wichteg, och duerch mäi Content, mee och einfach duerch meng Personalitéit, einfach deenen Alen, mee an wat mir mega wichteg ass, deene Jonken eppes op de Wee ze bréngen. Wéi gesot, lauschtert ni op een aneren, egal wéi crazy ären Dram ass oder schéngt ze sinn. Déi huet déi Visioun, ech soen ëmmer aus reliéise Grënn soen ech ëmmer, Gott huet der déi Visioun an de Kapp ginn, net aus iergendengem Grond, mee dass well s du et kanns kréien. Déi Versioun vun dir waart schonn op dech, mee du muss dech duerchkämpfen, fir dohinner ze kommen. Puh. Geil. Villmools Merci fir deng Zäit. Merci iech. Merci.